Bunu daha önce duymuş muydunuz? Geleceğe Dönüş filmindeki o ikonik zaman makinesi az kalsın bir araba olmayacaktı. Filmin ilk senaryo taslaklarında zamanda yolculuk yapmak için bir buzdolabı kullanılması planlanmıştı. Evet, yanlış duymadınız. Marty McFly, nükleer enerjili bir buzdolabının içine girerek geçmişe gidecekti. Ancak yönetmen Robert Zemeckis ve ekibi son anda bu fikirden vazgeçti. Nedeni ise oldukça şaşırtıcıydı. Filmi izleyen küçük çocukların özenip evdeki buzdolaplarının içine saklanmasından ve orada kilitli kalmasından korktular. Bu yüzden zaman makinesini yürüyen bir laboratuvar olan DeLorean arabasına çevirdiler. Peki sizce araba yerine buzdolabı olsaydı bu film bu kadar ikonik olur muydu? Yorumlarda buluşalım.